Batang berita, bini Premier Sarawak udah nadai. Semangat federalisme enggau diri sebilik kunci mutar isu entara perintah besai enggau Sarawak. Agih belanja enggau peminta Sarawak dipenyadi ukai ketegal dipejal. Selamat ngalih hari sereta tabi basa nuju semua kuis nenala deka pulai enggau kita ba Buletin Ukas Iban. Berita ngalih hari tu dipunka enggau berita sinu madahka Puan Sri Datuk Amar Jum'ani Tun Tuanku Haji Bujang, bini Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah nadai dini hari tu tadi. Niang berumur 76 taun nadai pukul 3.34 pagi ba Palan Berubat Normah, Kuching. Nitih penerang ari Opis Premier Sarawak, niang dibai ngagai Masjid Jamek Petra Jaya, Kuching berengkah 10 pagi nyentuk 12 ngalih hari dikena meri awak ngagai mensia mayuh ngenataika basa ke penudi. Niang deka dianjung ngagai Pendam Islam Semariang, Petra Jaya. Niang, anak ex Yang di-Pertua Negeri Sarawak kedua, Niang Tun Datuk Patinggi Tuanku Bujang Tuanku Othman. Niang mega Presiden Sarawak Badan Amal Tenaga Isteri-Isteri Sabati. Niang enggau Premier Sarawak bisi dua iku anak, Datuk Abang Abdillah Izarim enggau Dayang Nurjihan. Ngalih ngagai berita bukai. Chara perintah besai bepelasarka semangat federalisme enggau diri sebilik nyadi kunchi dikena mutar macham isu pemansang entara perintah besai enggau perintah Sarawak. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, semangat kerejasama nya mujur ngenegap kaul enggau pangan diri. Ku iya, kerejasama nya nyadi pelasar dikena ngatur inisiatif betikas besai ti meri empas ngagai pemansang nengeri enggau menua. Yang Amat Berhormat, saya juga mengucap terima kasih kerana dalam semangat federalisme, semangat hormat menghormati, semangat kekeluargaan, banyak isu kita telah selesai. Saya mengucap terima kasih on our joint declaration. Dengan isu-isu yang boleh mengangkatkan, membangunkan ekonomi negeri dan juga negara. Seperti mana saya katakan, kalau Sarawak maju, Malaysia pun maju. Dan inilah semangat kita dalam kita untuk menghadapi keadaan ekonomi yang tidak menentu, termasuklah keadaan political tension yang dihadapi oleh dunia pada hari ini. Iya madah munyi nya maya pengerami makai lemai ngintu Hari Gawai Renggat Sarawak 2025 ba Palan Konvensyen Benua Kuching BCCK hari Minggu tu tadi. Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Datuk Wan Junaidi Tuanku Jaafar sereta bini Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Mohd Sanusi enggau Menteri Besai Dato Sri Anwar Ibrahim bela datai ngulu pengerami nya. Berebak enggau nya, Premier Sarawak nerang, Sarawak deka ngesan tanggungpengawa nyadi hab besai beinisiatif Grid Kuasa ASEAN ke ngembuan tuju dikena ngenegap rentayan kuasa serantau lalu nyungkak penuduk Malaysia ba sektor kuasa. Ku iya, Sarawak dipilih nyadi palan ngatur ASEAN Senior Officials Meeting on Energy, SAM, ti mandangka pengandal menua serantau ke pengulih nengeri tu lebih agi bekaul grid kuasa ASEAN. InsyaAllah dengan bantuan daripada ADB, mungkin projek tenaga ini kita dapat laksanakan dan insyaAllah Sarawak akan memainkan peranannya sebagai satu-satunya hub yang akan melonjakkan kedudukan Malaysia dalam ASEAN daripada sudut ASEAN Grid. Nangkan nya, Menteri Besai Dato Seri Anwar Ibrahim madah pemutus Perintah Besai ngagihka mayuh belanja ungkup Sarawak kelimpah beberapa bengkah peminta nengah Sempekat Malaysia 1963 bela dipenyadi ukai ketegal dipejal tang endang bepelasarka tanggungpengawa nyadi perintah ti enda bechiping megai genap iku rayat Malaysia. Iya enggau nya ngenggaika penemu ari Semenanjung ti madahka iya dipejal sereta ngemuntangka peminta Sarawak ketegal deka ngetanka penuduk diri. Ku iya, bisi mega sekeda raban di Sarawak ngaga petenah madahka Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg enggau bala Kabinet Sarawak baka ke enda nentap penemu berandau enggau perintah besai. Orang-orang ini dibicara tanpa melihat kepada fakta dan menyebabkan keresahan terus berlaku. Nambah ke jaku iya, Dato Sri Anwar nyemetak madah pengawa berandau ukai muntang digaga. Tang endang bepelasarka prinsip semua wilayah mesti mansang lalu nadai menua baik ke ba mengeri tauka menua pesisir dikemelakangka alai penemu tu patut diperati enda ngira bansa tauka nengeri. Sebab itu saya dalam belanjawan menyatakan dengan terang keputusan kita untuk menyediakan peruntukan terbesar untuk Sabah, Sarawak termasuk negeri-negeri miskin di Semenanjung itu bukan kerana ugutan tetapi kerana tanggungjawab kita sebagai pemerintah yang adil untuk menjamin keselesaan bagi semua. Iya mega madah pengawa ngaga petenah ngagai bala pemesai Sarawak enda tegap nemu enda patut nyadi. Pungka ku iya, iya muji bala pemesai enggau tuai Sarawak bebendar sereta ransing ngenataika peminta enggau pengingin rakyat. Ba pekara bukai, Dato Seri Anwar nyukung juluk ati Perintah Sarawak ke deka nyadi hab besai grid kuasa gerempung menua Asia Tenggara, ASEAN. Ku iya, strategi enggau pelasar ASEAN maya hari tu iya nya inisiatif nyambung grid kuasa ASEAN serantau ke nyadi siti pekara besai ti deka ngenegap integrasyen sereta nempa rantau Asia Tenggara ulih besemekih. Iya madah pekara tu bela dirintai ba penerang Kuala Lumpur bekaul ASEAN 2045 ke udah disetuju semua tuai ASEAN lalu mandangka pengeransing nempa dudi hari ke lebih meruan sereta inklusif. Jadi tak ada salah kalau di bawah pimpinan Premier Abang Jo dan kekuatan Sarawak, kita bangunkan Sarawak sebagai gergasi dan hub tenaga utama di rantau kita yang akan membanggakan rakyat Sarawak dan Malaysia keseluruhannya. Dengan kekuatan hidro, gas, blue hydrogen untuk menerobos bukan sahaja dari Sarawak ke Sabah ke Kalimantan Indonesia sehingga ke selatan Filipina. Dikena bejadi juluk ati tu, Menteri Besai nyemetak madah bisi langgur strategik ke patut diperumban sereta chakah dipejalai iya nya pengawa masang kabel dalam tasik ke nyambung Semenanjung Malaysia ngagai Singapura enggau Batam. Senentang penemuai iya ngagai Indonesia betemu enggau Presiden Prabowo Subianto kena Hari Lima tu, Dato Seri Anwar madah pekara besai ke deka dirandau sekali tu bekal kuasa grid ASEAN ke bepalan di Sarawak ungkup pemaik dua buah menua nya. Dan sebab itu saya mahu rakan-rakan baik di Semenanjung dan di Sabah dan juga rakan-rakan di Sarawak lihat kekuatan ini. Hubungan baik perpaduan, kerajaan perpaduan Madani, Semenanjung, Persekutuan dan Sarawak. Persahabatan dan saling hormat menghormati di antara Perdana Menteri dan juga Premier. Itu menjadi satu bentuk ikatan untuk meleraikan beberapa masalah. Dulu ari nya Dato Seri Anwar madah kerejasama rat Petroleum Sarawak Berhad Petros enggau Petroleum Nasional Berhad Petronas nyadi pekara strategik dikena nentu pemansang sektor minyak enggau gas ti meruan, inklusif sereta ngangkat penuduk Sarawak enggau Malaysia. Ku iya, taja Petronas udah lama ba Sarawak nengah Akta Pemansang Petroleum 1974, PDA 74, iya andal Sarawak diatu udah majak mansang sereta ulih ngatur penatai pengereja asal diri empu. Kemudian muncul keupayaan kesedaran Sarawak yang merasakan sudah sampai ketikanya mereka mempelopori dan mengasaskan syarikat mereka sendiri. Jadi kita harus terima. Nambah ke jaku iya, Menteri Besai nya madah Malaysia diatu ukai baka Malaysia taun 1970-an tauka 80-an suba, alai rebak baru Sarawak diatu mayuh ngembuan pengulih enggau penemu nyengkaum kala gawa ba kompeni besai baka Petronas enggau Shell. Saya fikir dari segi itu, ya. Maknanya it's a win-win situation. Dan untuk itu umpamanya kita bincang. Tapi biasa perbincangan ini kerana kita sudah bertapak dalam asas yang lama, mengambil sedikit waktu. Iya mega enggai menua enggau rayat berasai enda lantang tauka rugi lalu pia mega enggai meda rayat Sarawak dikemelakangka. Maka sebab itulah akhirnya kita memeteraikan ini. Bahawa kemajuan kita kalau industri minyak dan gas memang memerlukan Petronas dan untuk Sarawak memerlukan Petros. Kalau kita terima kenyataan itu, kita perlu dua-dua untuk sepakat untuk angkat martabat Sarawak dan negara. Saya yakin ini akan selamat. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Esna Nala. Sebedau ngujung ke berita aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal Ukas di Sarawak dot gov dot my enggau Ukas Channel di YouTube ungkup berita pemadu baru di Sarawak. Dikena ngujung ke buletin ngalih hari tu, kami ari Ukas ngenataika penyinu ati ngagai Premier Sarawak ke pemidang niang bini iya dini hari tadi. Ukas #SaluranInformasiRayat.